Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Dengan menyebut nama Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillah. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa menjadi uswatun hasanah, mancaji fammase ri sininna alangnge, lebbi-lebbini lao ri idi umma sellengnge. Alhamdulillah, nasaba napasiruntuki pengeng Puang Allah Ta'ala ri lalenna iyewe wettu cinampe'e. Samanna megasi melo urampe-rampengakki, ya, megasiro kajajiang ri pallawangetta, ya. Memang begitulah hidup. Setiap saat akan ada saja sesuatu yang kita tidak pernah menyangka bahwa kejadian itu akan datang, akan menimpa kehidupan kita. Mana kemarin ada pernah terjadi kelangkaan minyak, minyak goreng ya. Ya. Mana ada munculnya seorang pawang hujan, seorang wanita yang menjadi pawang hujan pada saat ri wettunna mabbala te ri Mandalika. Nah, dan itu sudah kita purani appalettukang cina cedde, namoni cedde tu insya Allah mamuare ripahang itu aga engka ripalettukakki. Makkada magai hukumna riasengnge pawang hujan, yarega pengendali hujan, yarega iye ko mabbahasa Ogiki makkadaki pappadeni bosi. Terkhususnya idi ri Ogi e, terutama ni ritu ri Ogi, Kabupaten Wajo ya, Sengkang. Engkasi baru-baru iye kajajian. Ada seorang guru, seorang ustadz, yang seakan-akan seperti ditolak untuk kedatangannya. Itu kejadian-kejadian yang sungguh luar biasa bagi kita. Nah, yang paling penting melo falettukakki makkada, sarekkuammengngi maccaki iyaro kendalikangngi iyaro fikirangnge, ya, mampu menimbang setiap masalah yang datang di kehidupan kita. Apa yekko de'to macca timbang iyaro agaga iya engkae takkappo ri lalenna atuwongetta, wedding jaji nafakabiling-pilikki agagae. Iya. Ri angkangenna na iyaro masalae ri khususna idi di Kabupaten Wajo, sudah banyak kalimat-kalimat yang dilontarkan yang sebenarnya tidak mencerminkan akhlak yang baik. De'na sitinaja ifau iyaro ada-adae. Ya, engkana makkada-kadaiwi tasseddie silessureng umma selleng, tasseddie rufa tau, engkana makkada-kadai seddie sikola, bahkan engka pura wita onnaro makkada-kadaiwi seddie pesantren. Makkada sininna naseng gurue akkutu anu manengmi. Ini sebenarnya karena de'to mampu kendalikan iyaro gagai kita menimbang apa-apa yang masuk ke dalam pikiran kita. Iya. Ketika ada masalah seperti itu, harus difakessingi timbanna fikiri'na. Makkada, maga iya, de'na weddikki assala mattetta, assala melo'ta mappau, mappauta, de'na wedding. Mesti laifikkiriki iyaro agaga engkae melo ifau, nasaba magawi assala leppe'ni pole ri timutta, tenniana appunnatta iyatu agagae, appunnannani tauwe. Maka alhamdulillah, iko iyaro ifawe anu makanja. Ya. Maka wedding naterima madeceng tauwe, tau marengkalingawi, tau bacaiwi, tau mitaiwi, tau missengiwi. Iya. Tapi iyekko iyaro ada de anu marota, anu nacecca Puang Allah Ta'ala, anu nacecca fadatta rupa tau kan, de nawedding. Jangan sampai onna ro akkattata meloki mappadeceng. Naikia nasaba ifau iyaro ada de, pada akhirnya makkasolang. Nah, seperti itu. Maka, ya, saya, iya pribadi, wappalettukeng lao ri idi silessurekku makkada waspadalah. Aga yaseng waspada? Battuanna jangan sampai engka seddi kelompok, yarega engka seddi, ya, yang sengaja mengadu domba kita. Melo metto passileppoki. Nah, maka yekko ifikkiriki rekeng makkada, "Oh, jangan sampai engkami seddi kelompok rekeng, engkami seddi anu mattungka melo passileppoki." Iya. Jadi, silessurekku yang kere maseri Puang Allah Ta'ala. Itu banyak sekali persoalan-persoalan. Ya, jadi yang namanya masalah hidup itu tidak akan pernah habis di dalam kehidupan kita. Degaga cappu'na riasengnge masalah. Ya, dan setiap orang, tasseddie tau, tasseddie kelompok, tasseddie wawang, pada laing masalahna. Yekko mabbahasa, ya, keseharianna ki anggota makkadaki pada laing lasanna tauwe. Ya. Setiap jiwa itu memiliki masalah yang berbeda. Ya, mungkin masalata idi maringkalingae, ya, mungkin makura-kura faccing diangkalinga nasaba engkangenna suara-suara yang kurang jernih dari audio ini, dari mic ini. Ya. Masalah seorang suami berbeda dengan masalah seorang istri. Ya. Masalah seorang guru berbeda masalah dengan seorang murid. Seorang ustadz yang satu berbeda dengan masalahnya ustadz yang satu. Apa masalahnya? Kadang-kadang mungkin ya, idi engka toro ustadz, nacaccai yekko mega ero ifigo-figo bangsana mammauli, mammiraja, mabbarasanji, tahlilan. Engka to de nafigau iro, engka to caccawi iro. Iya. Engka to cacca ko engka pigau makkuro. Engka to malah ada nafoji. Itu kan masalah yang berbeda. Iya. Masalahnya adalah magi iko de'e mufigau iyaro gagae, namucecca ladde iyaro to pigau'i. Iya. Masalahna iko pigau'e, kira-kira aga efekna iro ko mupigau iyaro gagae. Iya. Alhamdulillah, yekko ifigau iyaro gaga iya nacaccae sesa rufa tauwe. Yekko ifigau iro tappa, tattambami ero tappetta ri Fuang Allah Ta'ala, fina mareppeki ri Fuang Allah Ta'ala, maka alhamdulillah, salah satu kebaikan. Ya. Sini silessurekku kere maseri Fuang Allah Ta'ala. Ya, jadi masalah itu berbeda. Iya. Mungkin ada yang punya masalah, ada memiliki hutang yang sudah lama tidak lunas-lunas. Iya. Ya, saya doakan, kita semua berdoa, semoga saudara kita yang punya hutang segera dilunaskan. Ya. Ada juga yang bermasalah mau berhenti merokok, tapi tidak mampu. Iya. Engka toro punna masalah, meloi magguru mattole. Idi to pattole e, melo kifaja. Engka to sirnappi baru melo magguru mattole. Jadi masalah itu masing-masing berbeda. Iya. Hanya saja kita perlu pahami bersama, makkada, oh, ternyata sininna iyaro masalah e engka mana solusinna. Setiap permasalahan itu ada solusinya. Ya, setiap kesulitan itu ada jalan keluarnya, ada kemudahan. Ya, yakko idi sellengnge, orang yang beriman kepada Allah, mengimani ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, maka meyakini bahwa ketika Allah memberikan kesulitan, di situ Allah menyertakan kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Ya, sesungguhnya pada kesulitan itu ada kemudahan yang Allah letakkan. Ya, ri lalenna ero sussae, ri lalenna iyaro acifirengnge, engka nataro Puang Allah Ta'ala alomo-lomong. Ya, hanya saja mungkin defa narette wettunna. Makanya perlu engka riaseng, perlu riasengnge asabbarakeng. Ya, perlu yaseng ibolai yasengnge sifat sabbara. Ya, jadi banyak sekali masalah-masalah. Ya, pada ronnang ya. Makkada engka to melo paja mattole, engka to haro nappa melo nafammulai mattole, nappa melo magguru. Jadi semua orang itu berbeda masalahnya. Ya, hanya saja bagaimana rokok ini, engka to ero iko ritai, iya ko ritai okina je rokok tole makkada merokok dapat membunuhmu. Ya. Ya, tapi nafigau mato tauwe. Ya. Dan memang iya ko ifikkiriki ternyata silessurekku, tena weddikki yakin ladde makkada ero tole mpunoki. Ya. Tennia degaga sewa-sewa wedding mpunoki sangadinna elona Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Kita harus pegang itu. Makkada ko de'na ratte acco'na tau, de'na reo ri pammasena Puang Allah, de'na mate tasseddi tau, ko de'na rattewi suke'na, de'na rattewi acco'na. Iya. Bahkan yekko tacoba-coba, de' marigaga coba-coba sappa-sappa ero di internet atau di mana, makkada jumlah kematian lebih besar mana penyebab ini dengan penyebab ini. Ya, mungkin kadang-kadang megangngi tau mate nasaba diabetes misalnya, megangngi tau mate nasaba penyakit-penyakit yang lain yang tidak disebabkan dengan rokok ini. Lalu kenapa rokok itu dikatakan merokok membunuhmu? Ya. Jadi, silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala. Engka toro punnai masalah, de' nafaja tuli macai, de' nafaja tuli macai, tuli macai bawang nafigau. Assala, pasedding pole ri tinrona, tappa tuli melo macai. Iyapa napaja macai, matinropi matu. Ada orang seperti itu, de' napaja macai, de' tuli macai, de' ga pettunna tuli macai bawang matteru nafigau. Itu masalah itu. Ya, maka sebagai kesimpulan silessurekku, makkada iyaro idi yasengnge rupa tauwe, assala tuo mopi pasti engka masalata. Intinya adalah, nafaggurukki agamata, nafaggurukki Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Ellau tulukki ri Puang Allah Ta'ala, nasaba wasta'inu bis sabri, ya, nasaba sabbara. Was shalah. Ya, artinya apa? Ya, ketika kita menghadapi masalah, sudah kita mohon kepada Allah, "Ya Allah, berikan jalan keluar." Lalu Allah belum memberikan, kita sabar. Ya, nasaba engka tu tau, iya, de' namelo sabbara. Massempajangi, de' matu riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, dikabulkangngi ro parellaunna, de' nasabbara, akhirnya paja millau doang. Iya. Engka tu tau sabbara ladde, tapi de' namelo massempajang. Jadi, memang itu masalah itu berbeda-beda. Jadi, makkoniro kapang silessurekku, urapi palettukaki mammuarei pada engka ritu nafabbarakka Puang Allah Ta'ala, tadampengengngi yako engka tassalakku ri laleng palettukakku. Sininna anu tongengnge pole maneng ri Puang Allah Ta'ala, atassalangnge pole maneng ri iya secara pribadi. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.